Ngajar anak makai buah letup. Ha. Hmm, manis mak. Empat lah bang. Baik tu. Belum mansau. Belum. Kelan apa? Hmm. Kelan. Au. Ha. Ha. Mula mula. Kau ngambil boleh. Kok. Bye. Kamu dah makan. Hmm. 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 Buah letup. Dia meletup. Enggak buah letup warna kuning. Duit duit tak. Hah? Kita. Nada ya gaya abi ya nada. Bisa. Dia digot deh. Ngajar makai buah letup. Ni. Ha, tahu nah. Hah? Enggak, pak. Pam pam pak. Ni tak ni madah ni. Ni tak kia apa? Dah ni. Oh, mấy bàn sau kìa đấy. Kebun ah. Hmm. Hmm. Sedap. Ni kalau bukan betul kok. Ada, sedap. Manis. Hmm. Hmm. Cek. Kuning. Dah habis. Nak deh. Ni ni ni. Nak suka. Nak. Ni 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 ni. Hah? Nak. Hai, habis. Sini sirup ah. Nah, kalau balat sirup ah. Nggak ada burung kan? Nah. Cici mama mana kan? Dah, dah. Nak, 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 nak.